Ceraken Tingkeb. Yes. Daging titiang nunas lugra. Inggih. Ida dané para pangrenga sinareng sami sané banget kasumayang titiang. Titiang nénten ja lali nglungsur agung pangampura pisan. Nah. Ring Betara né kasiwi. Pinih ajeng majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, utaminnyané Ida Hyang Aji Saraswati pinaka sarin-sarin tatuné sané banget sembah suun titiang. Nah. Antuk pangkal titiang. Wantah mapawiwit sangkaning padéwékan titiang puniki, kalintang pangkah cumangkah, purun langgah langgiana. Purun nika daging gurih. Mawastu purun prasangga padéwékan titiang puniki nyarengin ngiket daging-daging kekawian. Pupuh basa tuna luih. Ri sajeroning titiang ngojah nagingin minakadi daging-daging tetembangan puniki, pupuh utawi lagunipune nenten ja kabaosang utama, nista cendekipun. Tuna sastra Asapunika naler padéwékan titiang puniki, nénten pisan madasar antuk sastra, belog, bengkung, asapunika wiakti padéwékan titiang. Palambang luih anak punyang. Wantah wiakti padéwékan titiang sareng kekalih puniki, tan péndah waluyannya anaké mamunyah, asapunika yan teka inargamayang. Wantah ipun uning nyari. Bantos ja mrasidayang rauhing katanggu, sané kawastanin nyarik, amunika sané prasida aturang titiang. Salah suda Lian ring punika wiakti ngandang anjuh, nénten pisan nganutin punika sasuduk. Karenané pepojolan. Napi malih basa basitannyané karunanipun nénten ja madaging jejangkitan-jejangkitan wantah pepolosan pisan wiakti. Daging babad kaungahan. Inggih. Rikala sané mangkin titiang ngaturang tetembangan Sekar Alit, ambil titiang saking pustaka suciné daging babad sané aturang titiang. Naga bana makanami. Yan makadi daging tetembangan Sekar Alité puniki wantah mabantang naga banda nénten wénten sios. Manut daging sastra. Daging carita Naga Banda puniki sané aturang titiang boya sangkaning titiang awi, nanging puniki sampun wénten munggah ring daging sastrané. Kekardisang maraga luih Wantah mawit sangkaning kaledangan Ida Sang Maraga Luihing Utama sané sampun punika ledang ngaryanin daging-daging tetembangan puniki. Ngicén tutur mahatami. Mawit sangkaning kaledangan pakayunan Ida Sang Rumaga Luihing Utama punika, ledang ngicén paweweh-paweweh, ngicén pitutur-pitutur, malarapan antuk tetembangan puniki. Mangda wénten anggén sulung. Yaning baosang raris dagingipuné wantah madaging pitutur kekalih, kaon kalawan becik, nika mangda wénten anggén sesuluh gegalangan, iriki maurip ring jagat sekalané. Titiang wantah mangejahang. Nah, raris titiang sareng kekalih puniki, nang kawis pinaka panembang, rauhing titiang néwék Dén Bagus pinaka paneges, wantah purun titiang ngojahang kémanten. Majalaran daging gurih. Yaning sané anggén titiang ngojah daging pitutur-pitutur luih mautama punika, wantah malarapan antuk tetembangan sekar alit puniki. Mangda sapuang Yan sané dados unteng bebuat tetuek titiang boya nénten sios, mangda mrasidayang punika ngicalang. Peteng maring awak. Malarapan antuk pitutur-pitutur sané luih mautama puniki mangda sida ngicalang sakancaning meseh sané wénten ring angga sarirané manusa, sadripu, sad atetayi panca wisayané punika. Rauhing peteng pitu sané kasengguh awidiané punika mangda sida ical samplah wiakti kawéntenannyané.